tonnak a si. Pathian nih minung sinah a rak chiahmi fimthiamnak hna hi amah a bia ah i hawikomhnak neihnak i kan hman khawh ahcun media hna hi zeitluk in dah a sunlawi timi hi a thar in kan van hngalh chin lengmang i vawlei pumpuluk ah a ummi Laimi hna zong media hmang in a phunphun in taksa lei ah thawng hna kan i thanh, a herhmi thil hna kan i chim kho. Cu zong cu an sunglawi i a hleikhun in a sunglawimi cu lei le van a rawh hmanh i a hmun ding a simi Pathian bia ah hi bantukin media hmang i hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi a sunglawi khun timi zong hi a thar in thei hna usih law kan hnunglei ah kan i ton ah khan kan rak ruah cangmi kan cawn cangmi kha ka chim cang bantukin cauk zongah ka ṭial i hi cauk si i a palh kho lomi tahnak phunthum timi kha a si. Cucu zei bantuk tahnak dah si kan ti si ahcun zumtu timi hi a nungmi zumtu maw a si, a thimi zumtu dah ti zong cu kan theih a herh ngaingai i a nungmi zumtu a si ti a palh kho lomi tahnak pathum a um i cucu pakhatnak cu a nungmi cu thaw a chuah lai. Pahnihnak ah a nungmi cu rawl a ei lai. A pathumnak cu a nungmi cu a cawlcang lai timi kha si i cu pathum lakah cun pahnih kha kan hnunglei ah khan kan zoh khawh cang i Efesa dal hnih caang khatnak ka van rel ta hmanh lai i hlan ahcun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi kha thlarau lei in nan rak thi ti a si. Caang linak ka van rel ṭhan lai i Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah a kan nunter ti si. Thih ko lio i nunter timi biafang hi biapi ngaingai i cu ruangah cun mah hi atu kan relmi hi thlarau lei si i cu thlarau lei thil cu kan hngalhfian khawhnak hnga ding caah taksa in kan van zoh i taksa in a thi komi kha Jesuh nih a rak nuntermi hna Baibal nih record pathum a nei. Cucu kan cawn hrimhrim zong a herh i theihfian zong a herh taktak. Jesuh nih taksa na thimi a thawhtermi kha thihnak teitu Pathian a sinak a langhternak a si buin zeidah cu nih cun a langhter ṭhan kan ti si ahcun thlarau lei i a thimi kan si lio i nunter kan sinak ah A nung ti hngalh khawhnak, a palh kho lomi tahnak pathum kan theih khawh nakhnga zumtu nun ah i tahchunhnak a rak si ti kha kan hngalh chih a herh taktak. Thihnak teitu Pathian a sinak a langhter lawng si loin a pin lei i a ummi cu thlarau lei i a thimi thlarau len kan nun tikah Cu thlarau len kan nunnak nih cun zei thil pathum dah a chuahpi ti kan hngalh khawh nakhnga caah a si. Kan rak cawn ciami kha a pakhatnak cu Jesuh nih mithi a thawhtermi kha Nain khuami nuhmeinu fapa ngeihchun le fa ngeihchun a si i mah khakha Jesuh nih a van thawhter bak ah khan Baibal nih a chimmi cu biachim a hun thawk i ti kha kan hmuh. Kha nuhmeinu fapa a thimi Jesuh nih rawl thar tho tuah a van ti. A van thawh bak ah khan Baibal nih biachim a hun thawk i a ti i Lai Baibal thiang ah cun bia chim lawng a ti i a thawk ti kha a chim lem lo nain Mirang Baibal kei ka lehmi New King James Version ah cun he began to speak began to speak a ti caah biachim a hun thaw tinak kha si. Taksa in a nungmi kha, oh, sorry, taksa in a thimi kha Jesuh nih taksa in a nunter le cangka biachim a thaw a ti i Cu bangin thlarau lei i kan thih lio ah thlarau lei in nunter kan si ahcun thlarau lei ah biachim kan thawk ve i mah cucu Laiholh ah thlacam kan timi kha a si i kan nunnak nih khin Pathian khi ka Pa, Abba ka Pa tiah chawnh hram a thawk i Pathian he i chawnh hram kan thawk. Cucu thlarau lei thawchuah cu a si. Taksa na thimi nuhmeinu fapa cu taksa in Jesuh nih a nunter le cangka biachim a thawk a ti. Aho sinah dah bia chim Bible nih a chim lo. A nu sin zong a si kho ko. Cun a ruak a sawntu hna sin zong a si kho ko, mi zapi sin zong a si kho ko. Aho sin a si zong ah a poi lo. Bible nih a biapi bik a chimmi cu biachim a thawk. Aho sin ah dah a chim? A nungmi sinah. A nu sin a si zong ah a nungmi kha. Cucaah cun mithi kha a nun tikah a minung hawi sinah biachim a thawk. Cu bantukin thlarau lei i a thimi kha thlarau lei in kan hung nun tikah thlarau lei i a nung zungzalmi Pa Pathian sinah biachim kan thawk ve i thla cam hram kan thawk. Pathian he i pehtlaihnak nun kan nei colh timi kha kan rak cawn cang i. Cun a pahnihnak cu Jesuh nih taksa na thimi a thawhtermi cu Jairu fanu si kum 12 mi nute. Mah khakha Jesuh nih nute tho tuah a van ti tikah kha nute kha a hung tho colh i cuka Baibal ah kan hmuhmi cu Jesuh nih ei awk pe u tiah a ti colh. Lung a tlak bak te. A pakhatnak cu biachim a hun thaw a ti i a pahnihnak cu ei awk pe u. Zei ruang dah ei awk pe u ti? A lehnak cu a nun cang caah a si. Nunnak le rawl hi zeiti hmanh in ai ṭhen kho lo. Kan taksa nun ahcun a tlawm bik ah nikhat ah voithum rawl kan ei. Zing breakfast, chuncaw lunch, zanriah dinner. A tlawm bik ah voithum kan ei. Voithumnak tam ei mi zong tampi an um lai. Zei ruang ah an ei ti biahalnak a lehnak cu an nun caah a si. Nunnak le rawl cu zeitin hmanh aa ṭhen kho lo. Cu bantukin thlarau lei i a thi komi kha thlarau lei i nunter kan van si i thlarau lei kan nun le cangka thlarau rawl ei hram kan thawk. Cu thlarau rawl cu khuazei ah dah um, zeidah a si kan ti si ahcun Baibal chungah ṭialmi Pathian bia hi thlarau lei kan nunnak rawl cu si. Cucaah thlarau lei in a nungmi zumtu nih cun Baibal rel hram a thawk ko. Baibal tlaihchannak a nei colh. Baibal rel thiam lomi a si zongah mi nih an chimmi ngaih kha a duh tuk cang. Baibal rel thiammi nih cun thlarau le a nungmi nih cun Baibal kan rel colh. Kei zong hi ka rin ṭhannak hi kum 50 le kum li si cang i Bible rel ka thlah bal lo. Ka rel ciami zong ka rel tikah a nuam chinchin. Zeicah rawl hi mu kan ei ciami zong kha kan ei ṭhan i a thaw ṭhiamṭhiam ko. Zing i kan eimi zong zan le kan ei ṭhan a thaw ṭhiamṭhiam ko. A thaizing zong ah kan ei ciami kan ei ṭhan lengmang ko a thaw ṭhiamṭhiam. Zeicah kan kan taksa a nun ruangah cu kan nunnak nih cun rawl duhnak kha a nei. Cu bantuk in thlarau lei ah a nungmi zumtu nih cun Pathian bia Baibal duhnak bak a nei. Baibal tlaihchannak a nei. Cucaah cun a hrin ṭhanmi zumtu na si maw si lo timi a tahnak cu Baibal tlaihchannak na ngei maw ngei lo? Na ngei lo cun na nung lo tinak si ko. Fiang tein na hrin ṭhan lo. Thlarau le a nungmi zumtu na si lo, thlarau le thimi na si. Thlarau le a nungmi zumtu nih cun thlarau le a nunnak rawl a umnak Baibal Pathian bia tlaihchannak a nei colh i a rel khawh lo hmanh ah a rel khomi nih an chimmi ngaih duhnak a nei colh lai. Mah khakha e kan rak zoh ciangmi kha si i tuzing hi a pathumnak kan van phak a si kan ti lai cu. Kan hnunglei ah khan a pathumnak kha kan chim manh ti lo. Cu ruangah a pathumnak kha kan van zoh lai i Jesuh nih taksa in a thimi mi minung a thawhtermi pathum lakah a pathumnak cu Lazaruh si. Mah hi kan theih dih ko lai tuanbia cu. Lazaruh a si. Ṭha tein chingchiah dingmi cu a voikhatnak kha a min a chim lo. Nuhmeinu fapa si a ti i nuhmeinu min zong a chim lo. Asinain a khua min a chim. A khua cu Nain khua a si ka philh hlah u mu. Nain khua cu Galilee tidil thlanglei kam deuh ah nitlaklei kam te ah a si. Kha kha philh hrimhrim lo. Nain a khua fiang tein a chim. Cun a voi hnihnak ah Jesuh nih mithi a thawhtermi kha amah min cu a chim ṭhan lo nain a pa min a chim. A pa cu Jairu a si i sinakok uktu a si ti kha kan hmuh. Atu a pathumnak cu a thi i a thawhtermi pa a min bak a chim. Cucu a min ah Lazaruh a si. Cun a farle pahnih min zong a chim. Pakhat deuh cu Mary a si i ngakchia deuh. A upa deuh cu Martha a si. Cun an khua min zong a chim ṭhan i Jerusalem in meng hnih te lawng a simi khua a si i mah khakha Baibal nih fel le fiang tein a chimmi a si. A khua min zong a chim, amah min zong a chim, a farle pahnih min zong a chim ṭhan. Cuticun a khua min cu Bethany si kha mu. Bethany khua, Jerusalem in meng hnih lawng si. Cun a farle pahnih Mary le Martha an si a chim. Cun amah Lazaruh zong fiang tein a chim ṭhan. Cuticun mah hi a pathumnak Jesuh nih mithi a thawhtermi hi khuaruahhar khun a sinak cu Baibal nih thlan ah nili a um cang ti kha Baibal ah fel tein kan hmuh. Ka van rel lai mu. Johan dal 11 Caang 39nak rel hram ka thawk. Jesuh nih lung hi ṭhial u tiah a ti. A thimi farnu Martha nih Bawipa, atu ahcun a nam tuk cang lai, zeitintiah a thihnak nili a si cang tiah a ti. Kha. Thlan ah nili a um cang tinak si cu. Thlan van ti ah hin Laitlang kanmah thlan bantuk belte cun ruat hlah u mu. Annih Judah mi thlan cu an chungkhar caah thlanpi an nei i a dang te thlan cawh lengmang ding si loin thlan khang pin vawlei khi an kuatter i cuka ah cun an chungkhar khan thih tikah cuka ah cun pakhat hnu pakhat an vai chia a chia in an i chiah. Kha a thlan kha a ka ngan lung nganpi an khar. Cucaah cun Jesuh nih lung hi la tuah u, lung hi ṭhial u tiah a van tinak zong kha a si ti kha kan theih chih a herh i cuticun a thimi farnu nih ni li a si cang ee tiah van ti i thlan chungah Lazarus cu ni li a rak um cang. Asinain a tanglei kan van rel hmanh lai i ṭha tein van ngai hmanh u mu. Caang 43-nak. Cu bia cu a chim dih in thang taktak in a au i Lazarus rak chuak tuah tiah a au. Kha. Thlan innka lung kha an ṭhial cang i cuticun Jesuh nih thlan innka cun Lazarus cu rak chuak dingin a auh i hika zawn ah Baibal a chimmi cu thang taktak in a au i Lazarus rak chuak tuah tiah a ti. Caang 44nak ka van rel lai. Mithi cu a kut le a ke ah thlan puan tuam buin a rak chuak. Mah i chingchiah awk ah a tlak taktakmi cu Judah mi nih mithi an phum lai ah hin an lu bakin an thok i khiangrang puan khan tin an men lengmang i an ke tiang an ke in cunglei an rak khiangrang puan kha an rak khirh ṭhan i kha khiangrang kha thap tampi in an zual an ṭemmi si. Zeicahtiah khakha Egypt ram i sal an rak tan lio ah Egypt ram in fimnak pakhat an i charmi cu mithi thu kho lo i tuah kha Egypt mi nih an rak thiam. Cucaah Egypt ram a min a thannak vawlei cungah khuaruahhar thil pasarih lakah ai telmi cu pyramid lungpi. Kha pyramid kha thu kho lo mi miruak an chiahnak si. Kha thu kho lo mi ruak an chiah ning ah khan kha khiangrang puan khan an zual i sianthu an van zual ṭhan hnihnak sianthu ṭhan a that thumnak khatin an van mel ṭhan i khatiang khan an tuah an tuahmi si. Asinain a si kha man a fak tuk i mi sifak nih an tuah kho lo. Sihmanhsehlaw a si an thuh lo zongah khiangrang kha cu kha ti khan an zual tawn hna. Nan mitthlam in cuan hmanh u, khuaruahhar awk ngai simi cu khiangrang in an zualmi Lazarus thlan chung ummi kha Jesuh nih rak chuak a ti tikah Baibal ah kha a kut le a ke ah thlan puan tuam buin a rak chuak. Zeitin a chuak khawh? Kal si fung fong thong zeitin a chuak khawh? A umtuning cu a tum tahrat takin a rak chuak ti nak si. Jesuh a aw kha zeitluk in dah a pin ti? Ruah awk a tlak. Thlan chungah khan a van nung i cuticun a kut le ke an ṭemnak vialte kha van phoih duhsah tein a hung chuak a si hrimhrim lo. Phoih lo bakin a tum tahrat bakin a hung chuak ko. Jesuh aw zeitluk in dah a pin. Lazarus rak chuah te la aw pin ning kha. Hihi vawleicung scientist thiamnak lei ahcun an zum kho lo. Asinain kan Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si caah hika ah fel tein kan hmuh. Kha a si le kan i tinhmi kan phan. Ka van rel rih lai maw ṭha ding ai hmanh u. Jesuh nih phoih u law kalter u kha ruat tuah mu. Kha thiangrang puan i an tuamnak vialte cawlcanghnak ah a dawntu a simi kha Jesuh nih phoih u law kalter u ti si. Zeicah a nungmi cu a cawl tawn. Cawlnak kha a dawntu thlanpuan tuamnak vialte kha phoih ding si. Amah te zong lai phoih kho lo, zeicah a kut tuam chihmi si. A nung cang ko nain amah te ai phoih kho lo. Cu ruangah Jesuh nih a fialmi hna cu hoi u law kha kalter. Amah tein kal cang seh. A nung cang kha amah tein a cawl lai. Ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun Jesuh nih mithi pathum a rak thawhtermi pakhat hnu pakhat i thil sining hi ruah awk a rak tlak i cawn awk a rak tlak bak. Jesuh nih mithi a thawhter ti sawsawh kha rak si lo. A thawhter tikah zei thil dah a cang Bible nih a chimmi cu. A pakhatnak ah biachim a thawk. A pahnihnak ah ei awk pe u. A pathumnak ah hoih u law kalter u. Cu nih cun zeidah a langhter? A nungmi cu thaw a chuah. A nungmi cu rawl a ei. A nungmi cu a cawlcang. Kha thil pathum kha a sawh duhmi si. Kannih zong hi thlarau lei ah kan nun ahcun thlarau lei kan nunnak cu thaw a chuah bak lai. Cucu Pathian sinah Abba ka pa tiah thlacamnak i kan aunak hi thlarau lei thaw kan chuah a si i A nungmi cu dongcat loin thaw a chuah bangin thlarau lei a nungmi cu dongcat loin Pathian sinah thla cam lai. Cucaah Paul nih cakuat a ṭialmi ah voihnih bak kan hmuhmi cu ngol loin thla cam u, dongcat lo bakin thla cam u, thaw chuah lengmang u. Thlarau lei thawchuah hi ngol hrimhrim hlah u. Pathian sinah thlacam hi ngol hrimhrim hlah u. A rak tinak kha si. A pahnihnak ah cun thlarau lei nan nun a si ahcun na thlarau nunnak rawl cu ei loin um hrim hrim hlah mu. Na thlarau a nun caah na thlarau nunnak rawl a simi cu na ei a hau i cu rawl cu Baibal chungah ṭialmi Pathian bia hi kan nunnak rawl si. Satan nih Jesuh a tukforh lioah hi lung hi changreu ah canter law tiah a ti lioah Jesuh nih minung hi rawl lawng in a nung lai lo, Pathian kaa in a chuakmi bia in a nung deuh lai. Pathian kaa in a chuakmi bia cu Baibal ah an ṭial i kan nei. Cucu kan thlarau nunnak rawl a si i mah hi dongcat lo bakin kan rel. Cucu thlarau rawl ei. Dongcat lo bakin kan ngai. Kan rel khawh lo hmanh ah kan ngai. Ngai a rem lo hmanh ah mu hla kan timi hi kan nunnak bak nih hla a sak ahcun kan te lawng mui kan hla kan sak ahcun kan thlarau nunnak a cawmtu rawl ah a cang timi zong kan theih her i a pathumnak cu thlarau len kan hla cun kan thlarau nunnak a cawl bak lai, a cawl cang lai, cawl cang ai thawk. Mah thlarau nunnak cawl cang timi hi zeidah a si? Kan cawlcanghnak hmun cu khoidah a si kan ti cia cun Pathian nih Khrihfabu timi Lai Laimi nih Khrihfabu kan ti hi Mirang nih church an timi kawhhran, kei cu ka lehnak ah kawhhran ka ti kha. Zeicah Dr. Hre Kio nih Falam Bible a lehnak ah kawhhran a rak ti ve. Cucaah cun amah hi ka ti ve hau ko ka ti, ka ti ve keimah zong nih kawhhran Khrihfabu timi hi kan cawlcanghnak caah thlarau lei kan cawlcanghnak ca Pathian nih a kan pekmi hmun a si ti zong kan theih i cuticun khuazei dah hmun khan a kan cawlcang kan ti si ahcun Pathian biakṭinak pumhnak hmun kan neihmi hi thlarau lei kan cawlcanghnak si. Cucaah cun Hebru cakuat ah zeidah chim kha? Pakhat le pakhat hmun khat i i pumh hi ngol hlah u. Cheukhat nih an ngol zongah nannih cu ngol hlah u a kan ti. Baibal nih hin ngol bak hlah u a kan timi lakah chinchiah awk a tlakmi pakhat cu i pumh. Hmunkhat te i pumh. Ngol bak lo ding. Zeicah? Kan i pumh ah hin thlarau lei in phun thum in kan cawlcang. Philh lo mu. Kan i pumh tikah thlarau lei in phun thum in kan cawlcang i mah cucu Biathlam cauk ah hin fel tein a rak um. Dal li, dal nga, dal ruk a um i ka rak rel ta lai i ṭha tein rak ngai hmanh u. Dal linak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Dal li caang hranak ka rak rel lai. Upa 24 hna kha bawi ṭhutdan hmaiah khan an bok i zungzal in a nungmi kha an bia. An bawi luchin kha bawi ṭhutdan hmaiah khan an hlonh i, Aw Bawipa, sunparnak le thangṭhatnak le ṭhawnnak kha hmuh awkah naa tlak. Zeitintiah nangmah nih zeizong vialte kha na ser i na duhning in umter le ser an si, tiah an ti. Johan nih langhnak in a hmuh i vancung ah Pathian an biaknak a hmuh. Zeitin an biak? An bok a ti. Bible biafang pathum hi chinchiah awk a tlakmi cu Mirang holh in ka chim lai i pakhatnak ah bow down an ti ahcun lui khun. Pahnihnak ah kneel down an ti ahcun khuk i bil. A pathumnak ah fall down an ti ahcun bawh kha si. Bawh kha a niam bik, amah nak niam kho ti lo. Hiti hi kan dir i kan hngawng kan tun nakin bow down kan lu kan khun ahcun kan niam deuh. Cunak a niam deuh cu kan khuk kan bil tikah kan niam chinchin. Cunak hi a niam ṭhanmi a niam bik cu bawh kha a niam bik a si. Cu ruangah hika ah zei ruang dah an bawh ti? An biakmi Pathian hmai ah zeitluk in dah tangdornak an neih i an biakmi an Pathian kha zeitluk in dah upatnak an pek ti langhnak ca an bawk a ti. Cu lawng si loin an sui luchin kha an hlonh a ti. Kha luchin timi kha vawlei cung an nun lio ah an rianṭuannak he aa tlak in an pekmi si. An hmuhmi laksawng a si. Cu zong cu Pathian hmai an phak tikah cun kha zong kha an i chiah ta ti. Cucaah cun upatnak le ṭihzahnak a langhter i cuticun hika biak an tinak a tangah zeidah kan hmuh? Nangmah cu biak awkah na tlak, zeicahtiah zeizong vialte hi na ser. Philh hrimhrim hlah u. Biak le ser hi zeitik hmanh ah ai, ai ṭhen kho lo. Biak cu bi in ai thawk lai. Bi in ai thawk lai i kan Lai holh ah biak. Zei ruangah Pathian a kan biak? Sertu a si caah S sertu a si. A sermi kan si. Sermi nih sertu cu ṭihzahnak le upatnak in a biak lai. Cu ruangah zei ruangah dah zarhpi zing ah kan i pumh lengmang? Zei tuah? A kan sertu bia dingin kan i pum. Pakhatnak. A pahnihnak ka van zoh ṭhan lai i dal nga ah hin kan hmuh i ka van rel lai mu. Caang kuanak. Hlathar kha an sa i nangmah cu cazual kha la ding le a chinchiahnak kha phoih awkah naa tlak. Zeitintiah thah na si cang i phunkip, holhkip, mikip le hrinkip chungin Pathian caah na thisen in na kan tlanh cang. Kha. Mai kan hla an sa thangṭhat a si cang. Zei ruang dah kan i pumh? A kan khamtu, a thisen in a kan tlantu thangṭhat dingin kan i pum. A pahnihnak si mu. A pakhatnak cu a kan sertu bia dingin kan i pum i a pahnihnak cu a kan khamtu thangṭhat dingin kan i pum. Hika kan hmuh. A pathumnak kan van zoh colh lai i dal ruk ah khan kan van rel lai i hika dal ruknak te hi Lai Baibal thiang in ka van rel hnik lai ṭha tein van ngai hnik u. Biathlam dal ruk caang kuanak hi ka van rel lai i Cun tuufa nih cun cakhenh panganak kha a phoih i Pathian bia an chim ruangah le Pathian tehte an sinak ah zumhawktlak in an um ruangah an thahmi hna thlarau kha biakṭheng toi ah cun ka hmuh hna. Pathian bia an chim ruangah le zumhtlak in Bawipa ca an dir ruangah an thahmi. Mah hi rian rian an ṭuannak ruangah a si. Zumhtlak in an Pathian cu an rian. Cucaah an thah hna. Cucaah cun van biakṭheng ah an hmuhmi cu mah kha kan si i Cuticun hi Biathlam cauk ah hin dal li, dal nga, dal ruk ah fiang tein kan hmuhmi cu zei ruangah dah zumtu hi kan umnak cio in kan chuak i biakinn ah kan i pum tiah cun pakhatnak a kan sertu kha ṭihzahnak le upatnak he bia dingin kan kal. A pahnihnak cu, cu Pathian cu a sertu lawng si loin zungzal thihnak hell mei chungin a kan khamtu, a Fapa ngeihchun nunnak in a kan khamtu si caah amah thangṭhat dingin kan kal. A pathumnak, Kan Pathian cu khamtu lawng si lo, lei le van ah bawi bik a si caah kannih a fale hi a rian ṭuantu ding kan si. Baibal nih a chimmi biafang hna hi philh hlah u mu. Rocotu sinak ah cun fa a hman zungzal lai. Asinain a rianṭuannak ah cun sal biafang a hman zungzal. Paul nih Pathian Khrih sal ka si, ṭemmi sal ka si a timi kha a rian caah. Cucaah cun lei le va le bawi bik kha a rianṭuan kan duh caah biakinn ah kan i pum. Kan i pum dingah a rian zeitin dah kan ṭuan? Midang ca thla campiaknak kan nei. Cu lawng si loin Bawipa ram kauhnak caah thawhlawm cheuhra cheukhat kutput thawhlawm kha kan pek ciomi khi a rian ṭuannak ca a si. Amah kan rinnak ca a si. Cucaah cun Hi a pathumnak Jesuh nih Lazaruh a thawhter lioah khoi u law kal seh a timi cu cawl cang seh tinak si. A nun caah taksa a nun caah taksa i a nunnak cawlnak a dawntu kha an phoih i cun ṭha te zalong tein a cawl. Cu bantukin thlarau lei kan nun tikah kan thlarau nun cu cawl cang a herh ve cang i khuazei dah cawl? Biakinn ah a kan sertu bia dingin kan kal. A kan khamtu thangṭhat dingin kan kal. Kan Bawipa a rian ṭuan dingin kan kal kha. Kan i pumh tikah hin thlarau lei in phun thum in kan cawlcang tawn. Cucaah Baibal ah hmunkhat te i pumh hi ngol bak hlah u. A nungmi cu A cawl peng ko lai. A cawl peng lo ahcun kha ṭha tein ruat hmanh u. A taksa a nung ko nain a cawl tuk lomi hi zeitin nan um tawn? Nan theih ko lai. Zunthlum an nei lai, thithlum an nei lai i sau an nung lai lo. A cawl lo tukmi cu mu tuan te an thi tawn. An ngan a dam hrimhrim lo. Cucaah cun cawlcang hi ngandamnak a rak si kan taksa caah. Kan taksa nih a herh zat in kan cawl an kan taksa ngan a dam. Cu bantuk in kan thlarau nunnak hi a cawl a herh i kan i pumh lai, a kan sertu kan bia lai ṭihzahnak he a kan khamtu kha lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan bawi a simi zumhtlak tein amah rian kan ṭuan lai. Cucu thlarau lei kan cawlnak si. Cuticun taksa a cawl pengmi cu a taksa a ngan a dam bantukin thlarau lei a cawl pengmi cu thlarau lei a ngan a dam ti zong kha kan theih a herh takmi si. Aw, caan saupi ka man. Kha kan bia tlang kan komh khawh ai. A pal khawh lomi tahnak pathum. Zei? Taksa in a nungmi cu taksa in thaw a chuah lai, taksa in rawl a ei lai, taksa in a cawl lai. Cu bantuk ah thlarau lei in a nungmi cu thlarau lei ah thawchuah lai, Pathian sinah thla cam lai. A ngol hrimhrim lai lo. Pahnihnak ah thlarau lei a nungmi cu thlarau lei rawl ei lai. Bible a rel lai, a ngai lai. Thlarau rawl ei lo zeitik man um lai lo. A pathumnak ah thlarau lei na nungmi cu thlarau lei a cawlcang lai. Khuazei ah? Biaknak inn ah a kal lai. Sertu Pathian ṭihzahnak he biak lai. Khamtu Pathian lunglawmhnak he thangṭhat lai. Le le van a bawi bik kha zumhtlak in amah rian kha a ṭuan lai. Mah cu thlarau lei in kan cawlcanghnak a si ti kha thei hna usih law mah khakha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.